Identyfikacja wizualna Muzeum Warszawy to jest projekt, który został wdrożony w 2014 roku i jego praca nad tym projektem trwała ponad 1,5 roku. Prace zaczęły się na początku 2013 roku i cały ten projekt był realizowany siłami muzeum, czyli za stronę projektową odpowiadałam ja, osoba zatrudniona w Muzeum Warszawy, i pracowałam nad nim wraz z zespołem działu promocji i komunikacji, który wówczas liczył 3 osoby, czyli było nas w sumie 4 osoby. Ten projekt wpisywał się w szeroko zakrojoną skalę działań dotyczących generalnej rewitalizacji muzeum i działania objęły kilka kluczowych obszarów, m.in. generalny remont siedziby głównej przy rynku Starego Miasta i zmianę nazwy na nową, krótszą, bo wcześniej muzeum funkcjonowało pod nazwą Muzeum Historyczne Miasta Stołecznego Warszawy, a od kwietnia 2014 nazywa się po prostu Muzeum Warszawy. A mnie w udziale przypadło stworzenie i wdrożenie nowego systemu identyfikacji wizualnej, ponieważ wcześniej muzeum posiadało wprawdzie logo, ale niewiele poza tym. Także to logo, które znamy teraz, wraz z całą identyfikacją, to jest projekt, który w muzeum funkcjonuje od 2014 roku. Myślę, że ten proces najłatwiej byłoby opisać, dzieląc go na takie 3 kluczowe etapy, czyli ten taki etap przygotowawczy, etap projektowy i etap wdrożenia. Etap przygotowawczy był tutaj bardzo istotny, dlatego że muzeum jest instytucją bardzo dużą, jak na stołeczną instytucję kultury, i dość wiekową, bo ono funkcjonuje od 1936 roku. Jest najstarszą stołeczną instytucją kultury, także wszystkie struktury, wszystkie wytyczne, z którymi mieliśmy do czynienia startując z tym projektem nowej identyfikacji, niektóre z nich miały swoje korzenie naprawdę jeszcze w czasach niedemokratycznych. Także pod tym względem było to duże wyzwanie projektowe. Muzeum zresztą ma bardzo taki złożony profil, bo jest instytucją, która chce się otwierać na przyszłość, modernizować, pozyskiwać nowe grupy odbiorców, a jednocześnie zachowuje swoje bardzo silne związki z historią i z przeszłością, no i zachowuje swój formalny, muzealny, naukowy charakter. Także z punktu widzenia komunikacji mieliśmy tutaj taką podwójną wiadomość, którą chcieliśmy wysłać w świat i trzeba to było jakoś zgrabnie połączyć w jednym projekcie. Także na samym początku odbyliśmy, i jak mówię odbyliśmy, to mam na myśli ten nasz zespół ówczesny promocji i komunikacji. Odbyliśmy serię spotkań z dyrekcją muzeum, na których udało się ustalić główne cele, główne wytyczne, ale też te wszystkie problemy, z którymi musieliśmy się zmierzyć. Odbyliśmy też spotkania z pracownikami muzeum, co było bardzo istotne, bo był spory opór dotyczący wdrażania jakichkolwiek nowych projektów, także zależało nam na tym, żeby wszystko odbyło się w takiej atmosferze ogólnego zaangażowania, żeby wszyscy mogli poczuć, że to jest ich projekt, poczuć się w to włączeni, bo w tak dużym projekcie jak nowa identyfikacja wizualna tak starego muzeum nie ma szans na powodzenie bez przychylności całego zespołu. Na etapie wdrożenia na pewno by to po prostu, jakby brak tej przychylności położyłby projekt. Także bardzo nam na tym zależało, więc odbył się również cykl takich spotkań z pracownikami muzeum. Zebrawszy te wszystkie dane i przygotowawszy ten grunt, można było tę pracę projektową rozpocząć. W międzyczasie miała miejsce zmiana nazwy na nową, krótszą, Muzeum Warszawy. W trakcie tych prac projektowych cały czas konsultacje miały miejsce takie wewnętrzne, a na ostatnim etapie zorganizowaliśmy konsultacje z takimi niezależnymi ekspertami z sektora kultury i z sektora projektowego, ze względu na to, że ja byłam wówczas jedyną projektantką w muzeum i po prostu nie miałam z kim na bieżąco konsultować efektów pracy. Także zaprosiliśmy doktora Piotra Rybsona z Muzeum Narodowego, Magdalenę Ponagajbo z Mama Studio i doktor Magdę Kochanowską z Akademii Sztuk w Warszawie, Sztuk Pięknych w Warszawie. No i ten feedback, który otrzymaliśmy, był na tyle pozytywny, że premiera nowego logo i nowej identyfikacji miała miejsce w planowanym terminie, czyli w czerwcu 2014 roku, i tym samym rozpoczął się etap wdrożenia. Czyli opublikowaliśmy Księgę Znaku, została opublikowana strona internetowa w nowej szacie graficznej. To była strona zrobiona własnym sumptem za bardzo ograniczony budżet, także teraz już w tej chwili mamy w pełni funkcjonującą, normalną, docelową stronę, ale na tamtym etapie z powodu ówczesnych uwarunkowań ruszyła po prostu strona, która była zrobiona
ponownie tak siłami wewnętrznymi. No i rozpoczęła się zmiana logo na wszystkich nośnikach, a trochę ich było, bo muzeum, tak jak mówiłam, ma bardzo wiele oddziałów w całej Warszawie i pod Warszawą, bo Palmiry w Czosnowie to również jest oddział Muzeum Warszawy i tam też trzeba było te logotypy wszędzie pozmieniać. Rozpoczęła się produkcja wszelkich materiałów biurowych w nowej odsłonie i ten etap trwał kilka dobrych lat, bo to się odbywało bardzo stopniowo. Tych nośników, na których trzeba było logo wymienić, było po prostu bardzo dużo. No i odbył się również warsztat z pracownikami muzeum, na którym objaśniliśmy zasady funkcjonowania logo, jak należy się z nim obchodzić, a czego prosimy, żeby nie robić. Tych warsztatów odbyło się kilka i były później jeszcze powtarzane, bo trochę to zajęło czasu, zanim wszyscy zaczęli te zasady po prostu konsekwentnie stosować. W tej chwili myślę, że sytuacja jest już naprawdę opanowana i zadowalająca, jeśli o to chodzi. Praktycznie od początku jednogłośnie podjęta była decyzja, że logotyp powinien wykorzystywać symbol Syreny Warszawskiej, która jest historycznym herbem miasta, jest jednoznacznie kojarzona z Warszawą i jest symbolem, który po prostu najlepiej oddaje charakter muzeum, które w swoich zbiorach ma grubo ponad 400 różnych syren, czy w rzeźbie, numizmatach, malarstwie. Naprawdę są podstawy do tego, żeby ta syrena w tym logo się znalazła. I muszę powiedzieć, że logo powstało dość szybko, to znaczy to, co znamy teraz jako już oficjalny logotyp Muzeum Warszawy, to w zasadzie jedna z pierwszych propozycji już tak wyglądała i dopracowane były już później tylko detale, ale był to właśnie taki tak zwany szybki strzał, że w zasadzie od razu ta syrena się w tym logo objawiła w takiej formie, która została dobrze przyjęta. Dużym wyzwaniem była sama typografia w projekcie, bo tutaj nie chodziło tylko i wyłącznie o dobranie liternictwa do sygnetu, tylko o zaproponowanie kroju, który później spełniłby swoje zadania również na polu typu właśnie nawigacja w przestrzeni i nie tylko w przestrzeniach wystawienniczych, ale też biurowych, różne druki mniejsze, większe, wielkoformatowe, oznakowanie w przestrzeni miejskiej. Także ilość zadań, jaka stanęła przed tym jednym krojem, była ogromna. Dodatkowo było takie marzenie, żeby autorem fontu był warszawski projektant. No i to się jakimś zupełnym cudem udało wszystko połączyć, bo font, który został wybrany do projektu, czyli Good, razem jeszcze dodatkowo ze swoim duetem szeryfowym, czyli krojem More. One są oba zaprojektowane przez Łukasza Dziedzica, który absolutnym szczęśliwym zbiegiem okoliczności pochodzi z Warszawy, także wszystko się zgadzało i wszystkie klocuszki były już na swoim miejscu, ale rzeczywiście dobór kroju to tak naprawdę był najdłuższy etap. Ja przejrzałam naprawdę tysiące różnych krojów i zawsze było jakieś ale. Dodam jeszcze, że my potrzebowaliśmy również alfabetów niełacińskich, także i wszelkich odmian cyfr, wszystkich tych opcji zecerskich, które można sobie wyobrazić, to one tak naprawdę w założeniu powinny w takim kroju być, bo było wiadomo, że mogą się zdarzyć sytuacje, kiedy to po prostu będzie potrzebne. Także to, że to się udało, to naprawdę jest, możemy to traktować w kategorii naprawdę zadania specjalnego zakończonego cudownym happy endem. Nowym kolorem głównym Muzeum Warszawy został granat i to był wybór dość nieoczywisty, bo takim zestawem, który się zazwyczaj kojarzy z miastem stołecznym, jest żółty z czerwonym. Z tym, że to jest połączenie, którego ja, powiem szczerze, bardzo nie chciałam, bo uważam, że jest to jedno z brzydszych połączeń, które jest bardzo ciężko tak zaaranżować, żeby to wyglądało dobrze, świeżo i fajnie. Nie mówię, że to jest niemożliwe, ale jest to trudne. Poza tym to było takie połączenie kojarzone z warszawskością, o którą nam zupełnie nie chodziło, bo ten żółty z czerwonym to jest bardziej Warszawa w wydaniu transportowo takim administracyjnym, a nam chodziło o zupełnie inny wymiar miasta stołecznego, o takie świeższe spojrzenie na miasto, na jego kulturę, historię i tak dalej. Także ten zestaw taki oficjalny kojarzony z Warszawą jakoś zupełnie tutaj nie zdawał egzaminu i nowym kolorem został granat, który został wybrany ze względu na takie skojarzenie z Wisłą wynikające z użycia tej syreny warszawskiej, ale też z powodu odrębności wizerunkowej, bo żadna inna instytucja o profilu zbliżonym do Muzeum Warszawy nie używa takiego koloru.
Oczywiście również względy praktyczne, takie aranżacyjne, że ten granat, czy też niebieski w zestawieniu ze skalą szarości i czarnym, on ma po prostu ogromne możliwości aranżacyjne i w zależności od potrzeby możemy uzyskać charakter wizualny bardzo progresywny i bardzo otwarty, albo bardzo formalny. Także tutaj też z punktu widzenia projektowego był to taki dość korzystny wybór. No i względy ekonomiczne, czyli to, że granat jest kolorem zazwyczaj dostępnym w takich standardowych rozwiązaniach, czy przy zamawianiu gotowych produktów, czy w jakichś tam działaniach poligraficznych, po prostu jest kolorem, który zazwyczaj można go dość łatwo i tanio osiągnąć, no i jest nie tak bardzo ryzykowny w druku, jak na przykład wszelkie odcienie zieleni, czy nawet czerwień. On zazwyczaj jednak dobrze wychodzi, nie tylko z Pantonu, w smyku też nieźle wygląda.